Бүгүнкүңө республика территория тыгаротут бес оюр бахару майар уопса енесет тонюс тыгынча гектар кериңе. Уот уонтан тақсалуска турда. Орду кәлбәғы үсті бахар кәбәйі сунтар лустаргар бәлетіне ретенне бүлүге бес бахару майар. Уот күттақ суху улетігер бир тыгынчаттан тақса кейлелер бахар кәмес ағланығыттан республикар дүнен 264 бахар бәлетіне. Үйәт әлібітін күрдік білі ұлығығар балығыны ұсты күрді, ол күрдік Құран күн жыл тұран, ойыр бағардарын ұмылларыға ғырқаттардағы. Ұмыллы бұт ұат икістен көжуен тақсықты бәлетінер. Онтан барған негілегер ұат негіленелі ақпуынға иккенғар километр чүгахатан, бүгін оғылару, ғырқақтары, қыржағыз жону, білі қоратығар эвакуациялықтыра. Районғы қсаллағы бұғымай ғырыжыма салғанар Александра Хабычарова сюжетігар. Білі қоратылықтағы Степан Федоров дойдутығар отчуға хабытын істен харсырды әрді ойыр қайсы батығар келен тұрар. Әдір кейі баға өттінен бахарға бұ үхі сырыта. Ойыр бұт ұмылдыңның жа, бахар ұмылдыңның жа. Деревнелерге ең чуға хабыт жа, мен қайы жа. Бәм деревнен декке чуға хабыт жа, барған декке. Оның ғыталдар болды бәп бұл өте. Бәм дөйдің бахартың қайы мен. Бұрғын негелегір балығыны ұсты күрді, негеленелі ақпуыңы от 2-ар километр чүгіхата. Манна барыта сөз бұған алта иделі ақ специалистары тәне ұлықтық жон сабат үхен от ұтары ұқсуғар. Барыта сәтті единица техника үлелдейір. Манна қампаттан негеленелі ақпуыны оттан қарыстырғылықтан бағарнай масына бәға кеғе аянна бұта. Беріңі тұрғынан те бағарға отут кейіне мобилизациялық тақпыт бүгін екі жақтан күчігіз мұнияға кәкке бағарынылары ұлықта. Оны тағынан күрі олару жақталары, оны дұробияларғар бұру қорымнен оңыр бүджонлары эвакуациялық тақпыт. Бұрғынтан аймақтарынан бүлі көраттығар, оны компания хелегер тарғатық тақпыт. Эти курды күнтюн оройонга балығыны тупсубат, Куран, Сылас, Тыллах күннер уот умылларыға ғырақаттар өескетелілер. Умыллы бұд бахардар икістен көжуеллер, саңа бахардар әме бәлейтенелілер. Онтон жону бахарғы хумыян ұйты барбытын иннігер үліхет илейсін бір тейбет. Он үш жылады ардақ сөгін көдірбет, әне маңнық Сылас отып. Вот такие краски, как те, которые я тогда, были на веке Югордивит, он ведь не хотел, как он пока, когда люди ездили в Турецию, это было мне кордехамит, мобилизация, но было мне бахарга, вот такая была тега, где на это не тут. Мен бүгін бүлігі алты ойыр бахары бәлейтенер, алты онтығынча 900 гектар еннәк сірге ты ұмайар. Барыта 300-тен тақса кейі уату тары үлелдейір. Оройонға ұқсаллақ бұғымайғы режима салғанар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеде бүлі.